Maraming hapon po sa Gabos. Yawan po kita unyan live sa Department of Health Center for Health Development Bicol unyan na March 28, 2020 para sa satuyang update sa COVID-19 status kang Bicol Region. Itataw ko na po ang mikropono sa satuyang Regional Director, Director Ernie V. Vera. Ini po ang follow-up statement on the first COVID cases dito sa Tuya. Ngunyan po, yaong kami sa hampang nindo para klarohon ang mga isyo na nakapalibot sa tulong confirmed COVID-19 cases sa satong rehiyon. Ang PH766 sarong 52 anyos na lalaki, foreign national, asin pansamantalang naka-star sa Albay. Siya nilaog kan March 16, 2020 sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Tig-discharge siya kan March 17, 2020. Alinsunod sa protocol as in instruction na total na pag-isolate ng sa iyang sadiri. Ang PH765, sarong 50 anyos na lalaki halis Albay, siya nag-abot halis sa Manila kan March 13, 2020. Siya na-admit kan March 16, 2020 sa BRT as in na-discharge kan March 19 base sa sinusunod na protocol na nangangaipuhan ng strictong quarantine. Ang PH763, sarong 48 anyos na babae, halis sa Camarines Sur. Siya nag-abot halis sa Manila kan March 5, 2020. Siya nagpakonsulta sa Bicol Medical Center kan March 17, 2020. Para sa updates sa tulong kumpirmadong kaso kan COVID-19 sa atong rehiyon, sinda po ay mga mild cases kan COVID-19. Sinda ay sinairarom sa striktong pag-quarantine hanggang sa sainong pag-negatibo sa COVID-19. Striktong pig-obserbahan kan DOH, anlay manungod sa privacy asin anlay sa pag-report kan mga helang na kaipuhan i-report. Sisay man na individual na may personal na kaaraman o igwas siyang nakakaputan na balidong impormasyon manungod sa sarong persona na may COVID-19, lambang saro igong legal na obligasyon na i-report ini sa DOH na iyo ang otorisadong ahensya na ma-report ka iyan sa kadaklan na publiko. Ining establisado ng sistema o protocol kay puan na istriktong obserbaran tanganing maiwasan ang takot asin panic sa mga tao. Ang DOH CHD Bicol padago sa nakikipag-koordinar sa mga nanulungdan na ospital asin LGU manungod sa contact tracing kan mga tao na nagiging close contact o na-expose sa pasyente na magkooperar sa tuyamang health workers asin LGUs. Kinakaipuhan ang kooperasyon kanilang bangsaro sa ngunya na panahon. Kaipuhan ta init ang aning makasalbanin buhay na pwedeng buhay mo o buhay kan pamilya mo. Magtinir tabi sa harong, ang harong mo, iyo ang buhay mo. Mabalos po. Salamat po, RD. So, pasalamat ng tapo unyan ang mga naka-tune in po sa to via Facebook Live. Yung po kitang 300. And also po sa ating mga media partners na naka-tune in din po ngayon. So, ngayon po, pupunta po tayo sa question and answer portion po. So, para po sa unang tanong, from Ray Austria po ng Inquirer. So, what caused the confusion sa kung admitted ba talaga o discharged daw po yung patient? And will DOH Bicol recommend an amendment in the protocol, example, to house PUIs in an isolated but accessible facility instead of sending them home, sir? Sir, para po sa unang katanungan from Mr. Ray Austria of Inquirer, so what caused the confusion po sa kung admitted ba talaga or discharged? And number 2 po, will DOH recommend an amendment in the protocol, example, to house PUIs in an isolated but accessible facility instead of sending them home?
Yung ano po, duman sa issue na discharge o pinauli. May policy po kita kaya na pag mild cases po ang PUIs, ini po ay pinauli as in stricto mag-implement kan home quarantine. Na mere fact na home quarantine po siya, we have already informed kung ano po ang dapat ginigibo sa home quarantine. Kunya po, so issue duman sa kung ang LGU magkakaigo po ng facility regarding regarding these PUIs regarding PUIs na mauruli po sa INDA, nasa ano po yan? It's now depend upon the LGU po kung they do intend to have that kind of facility po. Nasa kanilang diskarte na po yan. Okay, thank you, sir. So, sana po nasagot po namin yung katanungan ni Mr. Ray Austria. So, our second question po from DWRL, si Mr. Alwin. May coordination daw po ba ang beach sa mga LGU regarding po sa taon ng mga barangay? Ang pag-lockdown po ka mga barangay, that would be depend po duman sa executive as o po kang probinsya kan Albay. Okay po. Sige. Sige po. Thank you, sir. So, from RSM Cora Ovido, so, nasaan daw po yung patient ngayon, sir? Yung patient na nasa BMC po. Nasa ano po siya as per instruct po kayan ang mga araw kani pong PUIs na for quarantine niya po yan dumang sa sendang harong following strict quarantine procedures po. Okay po. So, para po sa ating sunod na katanungan, question daw po from Ken Cabaltera of Idol 105.5. Bakit hanggang sa ngayon nananatili sa labas ng health facility ang isang pasyente sa Legazpi City na positibo sa COVID-19? Ini po ay supposedly po minomonitorya po kan sa tuyong mga health workers sa birds na ini pong sarong COVID positive niya po sarong ninda asin yaon ang nagsusunod po kan sa tuyang policy sa home quarantine po. Okay po. So, siguro sir, yun na po itong mga kahaputan na nakuha digdi. So, any final message po? Inaapudan tapuan sa tuyang mga kababayan digdi sa Bicol. Please take note po na iguana po kita kitulong positive cases digdi. Dahil man po kitang digdi sa tuya ki local transmission po. Ang kadaklan po kaning tulong, inintulong po ini, basically po may exposure ni o haling Manila. Harali po ni sa Manila. So ngunyan po anong gigibuhon ta? Balikan ta po sa pagkasabi ta kaya ito na prementas po, tulo pa lang ini. Punan ta na po ang home quarantine. Stricto na po ning ini-implement dapat po. Diyan na po magpararuluwas kan harang kung dahil man po kamo talagang gigibuhon sa luwas. Ako po, sa ko experience, pag ako po nag-uuli sa Muya, ang mga inaragihan ko pong mga lugar, naraon po ang mga tao nagrulakaw-lakaw sa tinampo. Supposedly po, naka-quarantine yan sa Aruninda. Strictohon ta po ini. Dawa po ikaw kita mga checkpoint siguro. Mas masyado ta pong strictohan. Lalo na po itong area po na nyaon si COVID positive. So nga po, nangangapudan po kami giraray. Ang sa tuyang harong po mang giraray, ang sa tong huling refuge po laban sa COVID. Ang sa tong pamilya po, nakulang bagay po yan na data dapat sinda expose sa unnecessary na mga tao po na naglalawas sa maharong. Dapat po tandaan nindo ang pamilya po, importante yan. Oras po magka-positive ang saro sa indo dyan. Habutan mo po mangyari na maubos ang pamilya nindo. Kaya mas as possible po, strict po ang sa home quarantine. Mabalos po. Sir, may mga pumasok lang pong tanong. Pwede pa po nating ma-entertain? Sige. Sige. So, you've mentioned that people without symptoms can also infect other people. But isn't this common for all viruses? You've mentioned daw po, sir, that people without symptoms can also infect other people. But isn't this common for all viruses po? Usually po, nasa prodrome po yan. Kaya there are times talaga po na may mga tao din na even though
asymptomatic sinda, may certain percentage po talaga din nakakahawa niyo. Nakaka-expose po sinda. A small percentage lang po niyo. Okay, sir, from Erwin Rieluyo of Idol FM. Sino at paano daw po namomonitor yung mga PUI na naka-home quarantine sa labas ng hospital? Ang naatasa po nito, this has been referred po to the local health unit po ta. And it is the role now of the local, in the birds, in the barangay health emergency response team po ang magbabantay po kani. Strict follow-up po, strict quarantine po ang sa indang gigibuhong kani. Okay, sir, from Miss Remy Mendones of Idol News FM. So ano daw po yung masasabi natin dun sa mga people who get the virus and people who get the virus and recover and reinfection have been recorded daw po? As of now po, wala pa pong studies po na or information po na tinataw sa muya na kung iba po yung reinfection po. Okay. So last 3 question po. Do we expect more COVID positive patients sa Kamsur? From Melvin Machado. Yan po neta po masasabi. Kasi we have to go back to preventive measures po. Kung pabayan ta po ini, kung maging turusan ta po ang sa tuyang ginigibo sa pag-prevent ka ng COVID na ini, madakol po ini. Okay po. Sir, from Mr. Dens Alta of Veritas, kamusta po ang ginagawang contact tracing sa mga nakahulubilo nito? Siguro sir, ang tinutukoy niya yung COVID na dito po sa Subato. Albay. Opo, sa Albay. Nakapag-coordinate na po ang Samuyang Regional Office po sa PESO kang probinsya as in sa MESO of the local and the SESO of the City Health Office po. Ongoing na po yan. Okay, for the last question, sir. What does it mean, fake report? Can the task force recommend to enforce arrest too? Meron na ba? Igwa na po kaming ginawa na, I think it's an order from the Bicol Interagency Task Force po na bawal talaga po ang fake news and nakalaag man po duman sa mga penalties na kung nagkaigwa pong pagbalda, igwa pong mga penalties po yan. Okay, so thank you very much po sa lahat ng mga naka-tune in and also sa media partners namin na sa pasensya nyo po sa pag-antay sa aming live Facebook update sa lahat. So, antabayanan po ang mga susunod na update sa mga susunod na araw. Maraming salamat po.